Dyna fydd ore, rhaid gofyn i ryw wybodaeth arall gyrraedd tra byddwch chi, cytunodd Tryfan. Teimlo'n ddigon balch o'r cyfle i ben syni tipyn uwch ben y res o gwestiynau a godwyd gan ddigwyddiadau'r diwrnod cynt. Roedd ail ymddangosiad y Gama wedi 3 neu 4 blynedd o ddistawrwydd yn o'i hunain yn gryn ddryswch iddo. Air un oedd hwn, ac ai dyn oedd yntain, dynes. Oni allai merch fod yn bennaeth i gwmnio ddihirod yn arbennig gan a wyddai'r un aelod o'r gang pwy oedd yn ei rheoli. Y gallai dyn fod wedi chistrellu persawr merch yn y swyddfa ac y gellid bod wedi rhoi'r chwerthin ar y tap cyn dod ag ef yno, pren y buasau plismon wedi methu adnabod corff benywaidd wrth iddo afael amdano. Tybed mai gwraig Dominws Gama oedd hon. Yr oedd yn eithaf posib mai gŵr prior cyfrifol a pharchus oedd y cnaf i bob golwg ac mai barchusrwydd oedd ei orchydd sicraf. Ond dyn neu ddynes yr oedd yn ennill y blaen ar y detectif a hynny oedd yn ei gorddi. Fe gafodd afael ar Samuel Pearce o'i flaen, oedd hynny'n siŵr, os gellid credu'r nodir ar gefen Elen. Ond pam ei gipio o'r ysbyty heno, ai am na chafodd yr hynau geisiau ganddo yn y bwthyn. Ond a fiasau'r Gama wedi ei adael yn y bwthyn, pe bai heb gael ohono yr hyn oedd yn ei obmofyn. Gobrym, tybiai Tryfan, os felly, pam ei gipio o'r ysbyty? A'i rhag i Samuel Pearce ddweud wrth rhywun arall? Petai'r Gama am dywelu'r dyn am byth, fe fiasau wedi gwneud hynny yn y bwthyn, cyn gynteg ag y cafodd ef ei hun wybod yr hyn oedd arno eisiau. Nid y Gama felly a'i cipiodd o'r ysbyty, roedd rhywun heb law hwy ei dau ar ôl llygad yr haul, a dyna wneud y dyrys yn fwy o ddryswch fyth. Tra'n dyfalu'n ofer felly, daeth yr ingyll i ddweud fod yr arolygwr Morris wedi derbyn gair oddi wrth un o'r bechgyn ar y prawl ei bod wedi dod o hyd i gar ambulans wedi ei adael ar y comin rhwng Treforys a Phlas Mardd. Wedi roi'r ffôn yng ngofal yr ingyll, prysurodd Tryfan i'r fan. Fe adnabu'r car ar unwaith fel yr un a wybiodd heibio iddo ar y draffordd, ond ei fod rwan yn cario arwydd ambulans yn lle un yr heddlu. Gwyliodd ymchwilwyr yr heddlu yn mynd drosto'n fanwl, gan dynnu lluniau a chwilio am olion bysedd. Unig ddiddordeb Tryfan yn yr ymchwil oedd gweld a oedd yno rhyw neges wawdlyd oddi wrth y Gama. Gan nad oedd gan yr heddlu yn ei holl ffeiliau gymaint ag ôl un bus o eiddo'r archdroseddwr, ofer oedd ei hymchwil yma. Oedd ynddo fe nodyn o ryw fath, gofnodd i Morris. Pan ddywedodd hwnnw nad oedden nhw ddim wedi dod ar draws un hyd hynny, fe wyddai Gari nad oedd un wedi ei adael. Fe fiasa'r cnaf wedi adael mewn lle na ellid peidio a'i weld. Wrth hynny, fe wyddai nad Dominws Gama a gipio Samuel Pearce o'i wely yn ysbyty, roedd rhywun arall a'i fus yn y brywes. Pwy oedd y trydydd hwnnw? Pam ddeiau'r bore fe ffonio i gartre Elen a threfnu Alec fynd â hi a'i mam i rywle diogel a'i gadael nhw yno tra deiau ef at Tryfan i ryfel ar ddau ffrynt, rhyngddyn nhw'n dau fe geir buddigoliaeth. O'r tade pererin! Alec, di hi na? Ti'n clywed, Grwt? Di hi na ar unwaith? Roedd Elen wedi hanner deffro ers munud neu ddau ac wedi gorwedd yn syllu ar dôr car, i adael i'w meddwl ddal gafel ar y dydd o'r mis. Clywodd anadlu dwfn Alec a throdd i edrych arno'n gorwedd wrth ei ochr. Llifodd digwyddiadau'r un o'r cynt i'w chof a pheri iddo'n neidio i'w heistedd. Deliodd ei hun rhag roi sgrech o ddychryn, yn lle bod yng nghanol cae ymhlith defaid hamddenol a gwartheg clen fel y disgwyliau, roedd y car wedi sefyll efo ychydig droedfeddi i ymyl dyfnder enbyd. I lawr yn y gweiliodion yr oedd llyn a'i ddyfroedd du llonydd fel petai'n aros yn amyneddgar amdanyn nhw. Am foment yr oedd wedi ei pharlysu gan arswyd, ofn symud rhag i'r cyffro lleiaf beri'r car llithro nes i'r dibyn. Galwodd eto ar Alec a daliodd ei hanadl wrth i hwnnw droi'n anesmwyth a siglo'r cerbyd. Alec, please gwboi, agor dy lyged ti. I ti weld ble ydyn ni? Fe gorodd ei lyged i edrych arni hi. Rhaid fod yr hyn a welodd yn ei foddhau. Roddodd we'n anwl iddi. Sut wyt ti siwgr lwmpyn? Gofynodd. Paid ag edrych arna i. Drych beth i lawr ma na. Corodd ynta i'w eistedd. Edrychodd, rhywbeth ei lyged ac edrych eilwedd. Hyw, Jones Ned, be ydi o dwed? Hen dwll chwarel wedi boddi, e? Chwarel?
Ffatri gwneud inc, fedwn ni. Weles i ddim dŵr mor ddi mewn unrhyw lyn eriod, meddai'r eneth. Mi awn ni om am y munud, meddai Alec, ond gad i mi astwytho tipyn ar y camala yma. Mi fydda ni wedi cloi am y diwrnod. Petai hi ddim ond yn gwybod roedd y llencyn mor awyddus a hithau i symud o'r fan, wrth chwilio am le i guddio olwg Gari Gama, yn ei anwybodaeth roedd wedi dod i'r llencyn amlycaf yn y cwmpasoedd i gyd. Gorau po gyntaf y rai nhw oddi yno cyn iddi ddyddion iawn. Ond nid oedd wywydd o ddangos gormod o fris i Elen rhag iddi fynd yn amheus a dychryn eto. Camodd allan o'r car ac ymestynnodd ei freichiau fel petai'n paratoi i fynd trwy ymarferiadau dyddiol. Daeth Elen allan ac edrych o'i chwmpas ar y wlad eang, anwastad, ond gan gadw ei golwg oddi ar y llyn di oedd yn union o danyn nhw. Gad dy gamocs, mae'n o'r lam yna, meddai. Chdi sydd ddim wedi arfer codi'n fore fel hyn. Mae'n mynd i fod yn ddiwrnod braf arall, cysurodd yntau hi, gan gerdded at y diben. Der yn ôl o fan agrwt, rhywbeth Elen a braw yn ei llais, ond ymlaen yr ath y llanc a phenliniodd o'r flaen y clogwyn i edrych i lawr i'r dyfnder. Roddodd calon yr eneth naid. Der yn ôl, bachan, galwodd. Petas ti'n cwmpo dros yr ymyl na? Byddai Stumog yn troi wrth iddi feddwl am y fath beth, ond redeg ato i'w dynnu nôl am nath hi. Gwenodd ynte. Fe wyddai i'r dim sut i'w chael hi wneud yr hyn a fynnau ef, heb ofyn iddi. Mae'n berffaith saff yma wsti, meddai. Tas ti'n eistedd ar y gefn fy ngoesau, mi allwn ni mestyn allan i gael gweld dros yr hen graig na sy'n bolio. Mentrodd Elen daflu golwg dros y dibyn a dechreuodd ei ffen droi. Ceodd ei llygad yn dyn, ond daliai i weld y dŵr di lawr yn y gwaelod o'r creigiau ysgythrog ar y lan bellaf. Brysia! Cydia fy ngoesau, gafodd Alec, gan llyncu llond ei cheg o boeri, gafeilodd yn ei goesau gan roi ei holl bwysau ar ei breichiau. Teimlai ei wynau'n chwyddo o dan ei bysedd wrth iddo ymestyn dros y dibyn. Tawn ni'n smect! Mae'r plas yn union o dan o ni, ar lan y llyn. Bron a ddwedwn ni ei fod o wedi godi ar y dŵr. Tyn fy ngos i nôl, i ti gael dŵad yma i weld o, Elen, mae Alec yn gyffro i gyd. Fi'n gorwedd dros y dwnjwn fel na. Beth yn oesoedd Alec bach? Mae'n rhaid i bod hi wedi llacio ei gafael arno wrth protestio felly, daeth Cris sydyn a thynhaodd ei ewynau. Dal, hogan, dal, ym ngoesau, y dwitsen, nid ym fy nrowsus i. A'i chalon yn ei chorn gwddwf, gwasgodd ei breichiau am ei waelodion a'i dynnu nerth ei hesgyrn. Roddodd yntau dro gyda hi a chrafangu ar y gwair nes cael ei hun wrth ei hochr. Argo ganan, meddai, a'i lygad yn llond ei ben. Bachan, wyt ti wedi mynd yn wyn? Meddai Elen. Mi fath y ti'n wynach tas y ti wedi cael dy hun efo dim ond trowsus gwag yn dy ddwylo a fi'n emplymio trwy'r awydd i dôr plas na. Gad i ni fynd o mawir. Drychodd yr eneth yn syn arno, fel pen a bai hi erioed wedi weld o blaen. Alec, meddai, fe ges ti lon bola ofon y tro na, ond y fe? Llon fy môl o wacder. Dyna i ti beth sy'n gen i wan. Tyrd, mi awn ni chwilio am frecwast, lle bynnag y cawn i westi a phobl wedi codi ynddo fo. Anodd hyn o'r bore, bachan os dys neb arall mor dwp a ti a fi. Fe allu di ddeud hynny ar ddwywaith pisien, atebodd yntau, gan blygu bron i'w orwedd. Cadw i lawr, yna rhywun yn croesi'r llyn mewn cwch. Beth? Bad ar y llyn? Rwy'n mynd i moyn y gwydre o'r car. Ar dy bedwar cofia, rhaid iddo fod y weld di. Ar ei ffedr yr aeth hi gan adael Alec i specian dros y dibyn ar y rwyfwr unig yn tynnu'n hamddenol ar draws y llyn tywyll. Daeth Elen yn ôl ar gwydrau. Beth yw e? Rwy'n yn bysgota i fe? Gofynnodd. Mi gan weld be mae o'n neud wan, tyfodd Alec, gan godi'r gwydrau at ei lyged, a'i troi ar y cwch. Wel, holodd hithau wedi aros am enid. Hi ydy'r fo acw, meddai llanc. Men yw eto, meddai hithau. Sgwn i taw hi oedd yn chwerthin ar y tap. Ac yn drewu'r swyddfa efo sent, ychwanegodd Alec gan ddal i syllu. Ro gewc fach i fi, cyn iddi hi fynd o'n golwg ni tu ôl i'r graig co, gofynnodd. Estynodd y gwydra iddi gan ddal i syllu a'i lyged noeth i'r gornel bellaf. Roedd y cwch yn diflannu tu ôl i'r piler uchel o graig pan roddodd Elen y gwydrau arni. I ble rath i nawr? Fedri ddim mynd ymhell a hitha yn y gongol acw, meddai Alec. Dau edrych.
Fydd yn ei hôl mewn munud, ond ddaeth hi ddim. Nec mae'n 5 munud chwaith. Blinodd Alec aros rhagor. Roedd eisiau ymadael ar llecyn amlwg yma ac roedd hefyd eisiau cyrraedd ffôn mwyn rhoi gwybod i Gari ble roedden nhw a dweud wrtho fod y bwgan mawr ei hun hefyd yn yr ardal. Beth all hi fod yn wneud? Gofnodd Elen ar ôl ysbaid dda o aros. Pysgota fe'n debyg, dyweddant e, ei fod yn siŵr na dyna'r esboniad gwir. Gad i ni fynd i rywle i chwilio am damed. Caban ffôn welson nhw'n gyntaf, ond yr oedd hwnnw o flaen tafarn fach ar groesffordd. Dos di'r cefn i weld a ydyn nhw wedi codi, dde Alec. Maen nhw'n fwy tebyg o dosterio wrth hogan fach eiddyl nag oedd rhywun fel fi. Mi geisiau yna gael gafal ar Gari ar y ffôn yma. Fel y digwyddodd, bu dim rhaid iddyn nhw ymbil dim am frecwast. Gyda'i bod nhw allan o'r car, daeth res o wartheg heibio'r talced o gefn y dafarn gan droedio'n bwyllog, heb gymryd sylw ohonyn nhw na'r car diethyr. Fe dilynwyd gan fachgen tua 19 oed, mewn dillad oedd mor garpiog ar ei bwgan brain. Pan welodd hwnnw'r Maserati, fe safodd yn stond, fel petai rhywun wedi dal pistol wrth ei ben. Jiw, meddai gan ddynesu ato ar flaenau draed, a cherdded o'i amgylch gyda pharchedig ofn. Ti'n licio fo? Gofnodd Alec. Jiw, dyma beth yw car, meddai. Chi si pia fe? Ie, dyfod Elen. Chi si pia'r da cwfyd, i fe? Ie, meddai gan ddal i rythu ar y Maserati. Ydyn nhw'n gwybod lle i fynd, oedd wedyn. Fe ddylen, maen nhw'n gwneud trip bob dydd, nos a bore. O siwn heblaw chdi wedi codi, gofnodd Alec wrtho. Dad ci yn y beidi a mam yn y tŷ yn gwneud brecwast, dyfoddynt e. Faint wnaeth e? Wnaeth e gant? Mi wneith hynny yn y drydedd, dyfod Alec, a gwneud llygad ar Elen i fynd i'r tŷ. Neidiau mewn, mi awn ni ar ôl y gwartheg cw. Jiw, meddai. Sefwch nes mod i'n rhoi cot dros y dillad brwnt ma. Redodd yn ei ôl heibio'r talcen. Ar dy feic, Elen, gofyn iddo am frecwast, meddai Alec, a mynd i'r car. Pan ddychwelodd y bachgen, roedd yn gwisgo cot neilon las a phar o sgidiau glân am ei drad. Mae mam yn dweud y bydd brecwast yn barod ymhen hanner awr, meddai gyda gwên braf. Iawn, meddai Alec, gyda gwên llawn mor llydan wrth feddwl am y wybodaeth am yr ardal y medrai odro o ben y llall mewn hanner awr o yrru o gwmpas. Fe gafodd stor hefyd. Wrth fynd heibio, gwelodd y plas wrth fôn y graig ond nid y llyn. Cuddid hwnnw o olwg y ffordd gan y creigiau ar lan agosaf. Rhaid siarad am rinweddau gwahanol fodiron rasio a disgleirdeb ei gyrwyr. Cafodd wybod mae arlunwyr oedd y par a drigau am las Gwener, a'i bod yn cadw o hyd braich oddi wrth bawb. Fe ddwedid yn y cylch fod rhyw Saeson unwaith wedi ei herio trwy roi bad rhwber ar y llyn, a bod gŵr y plas wedi rhoi bwled trwy'r cwch a gadael nhw nofio gore medr nhw i'r lan. Pa gar maen nhw'n ei gadw, olodd Alec? Volvo mawr, atebodd y bachgen. Roeddwn i'n meddwl hwyrach y basen nhw'n cadw lagonda neu rhywbeth felly, a gwrmodd y prentice detective i weld a gai rhyw ymateb, ond ofer fi bysgota yn y cyfeiriad hwnnw. Ta waith, wedi cyrraedd yn ôl i'r dafarn, cafodd Elen wedi sefydlu ei hun yn y gegin fel un o'r teulu. Fe gafodd y ddau frecwast cartrefol a digonol ac fe gafodd Alec ddefnyddio ffôn y dafarn yn hytrach nag un y caban i geisio cael gafel ar y ffrind yn Abertawe. Wedi methu yn yr ysbyty, daeth o hyd iddo am hencadlys yr heddlu a'r fi'n mynd i'r cantin i'w frecwast. Wedi cyfnewid newyddion yn frysiog, fe setlwyd ryngddynt fod Gari Tryfan yn dod i Geredigion at y ddau arall gan nad oedd dim y gallai ef ei wneud yn Abertawe na allai'r polis ei wneud yn rwyddach ac yn fwy effeithiol. Cadw olwg ar y lle, ond cadw dy hunan o'i golwg nhw, a bendith y ti, gofalaw na wneud i ddim byd hirt cyn i mi gyrraedd, siarsiodd Gari. Oce, was, mi adawa i'r pethau hirt i gyd i ti gael ei wneud nhw, oedd gair diwethaf y llanc.